N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Þú ert ekki rólega hress? Nei, ég ekki hress, ég mjög óhress og hérna alltaf fullt að tapa og hérna og náttúrulega ennþá meira svekkjandi að tapa svona. Út á því að dómarinn hafi gert mistök? Já, ég held að einhver sagði einhvern veginn, ég veitur að einhver hefur verið hlægjandi eftir leik. Ég meina, maður var að tala við fólk hérna undir eftir leik og sumi valsara voru hérna fúlir yfir því hvernig þetta endaði. Bara, þú veist, ég meina, fólk bara með réttlætiskennt sér að þetta að það fór mjög margt úskeiðis hérna í lokin og hérna, mér varst eiginlega verra hérna það að það hefði ekki verið dæmt fríkast hérna þegar Óli Gúst fer í færið og náttúrulega bara keyrður í gólfið. Og hérna, og svo fannst mér það að leikurinn hefði verið búinn þegar þeir skoruðu og þetta var mjög slæm mistök og mjög slæmt í ljósi þess að við spiluðum hérna í desember og þá fengum við líka okkur, mistum við stig hérna á dómaramistökum líka og hérna, þannig að þetta er orðið svolítið dýrt. Myndur þú segja þetta, þetta er náttúrulega mikilvæg leikur átt að fá inn svona gestadómarapar, myndur þú segja þetta, já, hefði kannski ekkert átt að gera þetta? Nei, þetta var ekki kynnt fyrir okkur, eða allan ekki okkur þjálfurunum og við vissum bara að þessu hérna núna og ég veit ekki hvað tilgangi þetta átt að þjóna eða hvað í gangi, ég veit ekki dummynda, þannig að ég skil þetta ekki, ég veit ekki til hvað sem þetta er, sko, þetta, þú veist, við höfum nóga dómurum, ég áttum ekki á því hvað í gangi. Er það sem leikinn, þetta leitum svona vel út svona framar á hjókur eins og við ætlum nú bara að hafa þetta en svo, kannski datta aðsni í seinnáli, hvað gerist þegar okkur þá? Við spilum rosalega vel hérna svona 25 mínútur í fyrirhálfleik og mistum einbeitingunni í lok fyrirhálfleiks. Og þeir jöfnuðu og hérna svo fannst þeir mér þeir vera svona kannski sterkari aðeins fyrstu 20 mínútur í seinni hálfleik. En hérna við náttúrulega fórum illa með færin hérna kannski í lokin. Og hérna já, það er bara hörku leikur eins og við erum að búast. Þeir eru bara reyna að komast í úrslagkeppni og hérna og við að reyna að klára okkur inn þar. Þetta er bara hörku leikur. Hvað tekur svona helst jákvæmt úr þessu? Ég veit ekki, ég bara Bara það reiður að það geta talað um það? Ég er ekkert reiður, maður bara, þú veist, maður svektur og leiður yfir svona rugli og hérna, þú veist, skýringarna sem maður fær hérna eru bara þetta sé allt rétt og hérna og af hverju eru þau ekki brjálaðar yfir vítunum sem þau klikkuðu á og svo leiðis, það er bara, það eru skýringarna, þú veist, það eru spurningarna sem við fáum þegar við erum að spurja hérna um frammistöðu dómarana. Og hérna, ég meina, maður bara, þú veist, ég það bara að skoða leiki, ég meina, ég bara ánægð með karakterinn í strákunum að vera í stöðu til að vinna leikinn. Við erum bara að berjast allan tímann að leggja okkur fram, ég ánægð með það. Nú, svona styttist í þessa úrslitakeppni, hvernig meturðu svona leikjaprógram sem er framundan hjá okkur? Já, við bara, þú veist, við þurfum bara að tryggja okkur í úrslitakeppnina, við höfum Gróttu á mánudaginn. Grótta vinnur í kvöld? Grótta vinnur í kvöld og hérna, ég búin að sjá þá að spila við HK og þeir voru, hérna, spiluðu mjög vel þar. Og hefðu getað náð út úr þeim leik með aðeins vandari leik og hérna við þurfum bara einbúið okkur að því næst. Við erum ekkert konni í úrslagkeppninni ennþá. Valur var að vinna okkur og þeir eru í 5. sæti, þannig að það bara stytti spilið. Hvernig ætlar að hrista þetta úr mannskapnum? Já, við bara tökum æfingu á morgun og hérna og lögðu á sunda og reynum að klára á mánudaginn.